Pewnego razu, podczas srogiej zimy, kiedy śnieg sypał się z nieba jak pierze z rozprutej pierzyny, królowa siedziała przy oknie o ramach z czarnego hebanu i szyła. Wirujące w powietrzu śnieżynki były tak piękne, że królowa zapatrzyła się na nie i ukłuła w palec. Trzy krople krwi spadły na śnieg, a ponieważ czerwona krew pięknie wyglądała na białym śniegu, królowa pomyślała: chciałabym mieć dziecko białe jak śnieg, rumiane jak krew i o włosach czarnych jak heban. Wkrótce potem powiła córeczkę, która wyglądała dokładnie tak, jak wymarzyła sobie królowa. Była biała jak śnieg, rumiana jak krew i miała włosy czarne jak heban. Szczęśliwa królowa nazwała ją Śnieżką. Niedługo jednak trwało jej szczęście, gdyż niebawem po urodzeniu dziecka królowa umarła.